E te tī, e te tā, rau rangatira mā, nau mai, pīriri mai, piki mai ki tēnei kaupapa e kī ana. Mōrena. Mōrena. Um, Morena e te whānau Kereama. Kei konei tātou. Ai, nau mai pīri mai e te whānau ki tēnei hōtaka o tātou, Something for the People. Nau mai e rarau ki tēnei pae kōrero e te iwi. Uh, he koanga ngākau kua hoki mai, kua aua atu te wā e te iwi, kua whai huruhuru te manu, kua whai uh, rauemi, kua āhua taia ake te āhua. Ka mutu kua whai hoa hou hoki māua ko Shay. Kua whai hoa ātaahua. Tēnā kōrua. Hoi anō e te whānau, ā, he hōtaka hou tēnei e kīia ana ko Something for the People, arā noa atu ngā kaupapa ka āta kōrerohia, ka matapakihia e mātou otirā e tātou, arā ko ngā pūrongo o te wā, wētahi kaupapa reo Māori, wētahi kōrero kapa haka anō hoki. He, he, he hōtaka āhua pai tēnei mā tātou. Āe, kua whanake, kua whanake, ko, koinei te uri o Kapa Haka Yarns e te iwi. Āe, āe. Uh, engari he whānui ake ngā kaupapa, ko te tūmanako ia he whakapātaritari, he whakahohe i a tātou ki ngā kaupapa huhua mm. e whakaoreore nei te ao Māori. Mm. Nō reira, e te whānau, Let's get straight into it, nē? Ko te wāhanga tuatahi e haere ake ana ko Something for the Pūrongo People. Let's go! Ka pai, ka pai. Nō reira, ā, hei whakamārama ake i te iwi, ia te wiki, ia te wiki, ka whakaemia e au ētahi kaupapa nui, ā, taioreore e ai, e ai ki a, otirā, kia, e ai ki ahau, Ai, tuatahi ake. kia ora. Kia Engari, e ai ki a tātou ki te iwi Māori. Kia ora. Nō reira, ko te top 5 news headlines o te wiki nei. Ā, hei whakapuare ake i ngā kōrero, ka hoki anō ki te kaupapa i tōia mai ai ā, tāua, i tōia atu ai tāua ki Te Papaioea, ko te ā, whakapōtaetanga o Te Kunenga ki Pūrehuroa. Ā, i reira, neke atu i te 70 ngā Māori, koirā te wā tuatahi i whakawhenumihia te whakapōtaetanga ngā tohu Māori ki roto i te ā, Rā whakapōtae matua o Massey. Āe. Āhua crazy tērā, nē? Āe. Te mea tuatahi, anei! Ana, me te aha, ko Ainipiki tētahi i puta tōna ihu, ā, tohu paerua e te whānau. Na, ko Anipiki tēnā i tū katoa te, te tini o Ngāti Porou ki te mihi, ā, ki tō rātou putiputi. Me taku waimarie hoki. Āe, āe, koinei te tohu o te mana o te whakataruna. Cuz, kōrero mai mō tērā. I mean, tino, tino powerful tērā, nē? Āe, āe, ka mutu, um, kāre au i mōhio ka pērā rawa te mihi mai a te hunga me taku mihi nui ki a koutou katoa i tū ā, ki te whakanui i tērā tohu, ā, otirā i tērā ekenga ōku hoi anō, ehara i te mea ko au anake e eke ana i tērā o ngā kaupapa. Āe, ā, ka mihi hoki ki ngā tauira o Te Aho Tātairangi me Te Aho Paerewa nō Te Aho Matua, i puta hoki ō rātou ihu i ngā kaiako hou. Huri ana ki te kaupapa tuarua. Ā, i tēnei wiki i whakawhiwhia a Tweedy Waititi, Kia ora! otirā ngā kaiwaihanga i te hōtaka Rūrangi ki tētahi tohu Emmy. Oi, E mīharo tērā, nē? Emmy! E mīharo tērā, E nē? mīharo ana. E mīharo ana! He tohu ka taea e tātou, e hoa mā. Nā, hei kaupapa tuarua mā tātou nō te rangi nei, e hoa mā, nō nanahi nei rānei, ka puta a Lion King me Frozen reo Māori ki runga i te taupānga a Disney. Ko Tweedy anō tēnā. Ko Tweedy Waititi anō tēnei, Kia tīkina atu te kōrero, he overachiever. Tino, tino. Ko te Me pēhea e kore ai nō Te Tai Rāwhiti? Āe, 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 tika. Nō Īhenga. Nō ngā waka maha. Āe. Nā, ko te kaupapa tuawhā kei te rārangi nei, noho tonu ana ki Te Whānau Apanui, ko āhua hōhā au. Ko Rua, Ruahei Demont te iwi, Ruahei Demont te kāpene o te kapa Mamaku Black Ferns i toa i te whakataetae o te ao i tērā wiki. I toa hoki i a ia te, te, te tohu kaitākaro whutupōro 15 toa o te ao. Mīharo. Ia. Ai. Ā, i tēnei wiki e hoa mei, i haere a Peeni Henare, mōhio koutou ki a Peeni, kei te mōhio koe ki a Peeni Henare, Anipiki? Āe, engari ko āna mahi kāore pea i te tino mōhio. Te minita. Āe, ko Peeni Āe, he Henare minita, te engari āna minita mahi. mō ngā take a Tūmātauenga, te Defence Minister, ne? Ka pai. Ko Peeni Henare te mokopuna a. ā, te mokopuna a Tā Himi Henare, te, karang, te mokopuna tuarua a Tau Henare, ā, he rārangi rangatira. Ka mutu, nō tēnei wiki nei ia ka tae ā-tinana atu ki Ukraine. Mō koutou kāore i te mōhio e pakanga mai, ā, e pakaru mai ana te hamuti i waenga i a Ukraine me Putin nō Rūhia. I tae ā-tinana atu a Penny ki Ukraine kia rongo ā-wairua ā-tinana, kia kite ā-kanohi ia i ngā parekura o reira. I whai wāhi atu au ki a ia i tēnei wiki, anei ana kōrero. E mōhio ana koe ki roto i ngā marama tata kua pahure ake nei i haere atu ahau ki Īhipa, te wāhi i haere atu te 28, i haere atu ahau ki Rānana kia kite atu i ngā hōia e whakangungu ana i te iwi o Ukraine. Nā, i tae atu ahau ki roto i te mura o te ahi kua kite atu ahau i ngā mea kua kitea e ō tāua mātua tūpuna, ā, me, me te mamae ā, kia kite atu i ngā kanohi a ngā tāngata kua riro atu ki te pō, te hunga e maumaharatia ana ki runga i ngā pātū huri noa i te tāone nui o Kiev, e hoa, he tino pouri te kite atu. Nā, kei te rongo taku ngākau i tērā kōrero, Tika. te mea tātou katoa he uri nō te 28, nē? E mea Tika. ana koe. Ko taku kaupapa whakamutunga, ā, nō tēnei wiki nei a Pāpā Piki Thomas, Yeah. ka pōhiritia hei Tāhuhu Rangapu tuarua ki Fire and Emergency Aotearoa ko ia te Māori tuatahi. Wow. Mihi ana ki a koe Uncle. Mehemea he kōrero wā koutou, he whakaaro rānei, tēnā tuhia mai ki te wāhi tuku comments, ā, me te tūmanako ka kitea e Shay i mua i tā mātou koke. Hoi anō, hoki anō ki te kaupapa. Ko te kaupapa rangatira, ā, hei āta wānanga mā tātou. I mean, he maha ngā kaupapa, erangi ko tētahi, um, ko te pīrangi a ētahi uh, kia whakahekia uh, te taumata pōti. Ai. Uh, mai te 18 ki te 16. I puta tēnei i te whakatau a te Kōti Tiketike he takahi i te mōtika o te tamaiti te whakakore i tana mana tuku pōti. Mm -hmm. uh, Ko au tētahi kua roa e akiaki ana, e whakaae ana kia tuku pōti wā tātou tamariki. 16 tau te pakeke kei te pai kia ai. Ai. Kei te pai kia, um, he nui te mana o te tamaiti 16 Pai tau te kia inu, pakeke. oh, ka, kare no. Pai kia tiaki i, i, Te tikanga. Te tikanga. Ētahi tamariki. Um, ko tētahi o ngā, e mahara ana au, ko tētahi o, ētahi o ngā rangahau e mea ana, mēnā uh, ka pōti moata te rangatahi, mm. uh, Hara i te mea he guarantee, erangi ka rite tonu tā rātou pōti haere ake nei, haere ake nei. Nō reira, and ka mutu, kei te kura tonu rātou, nō reira ko ngā kaiako ka whakahau i a rātou, me pōti. Koira ngā kaupapa ako i te kura, ā, ki a au me whakaheke. E, kau anahe nei kia maha ake te Māori, erangi kia kaha ake tā te Māori whakapono ki tēnei huarahi mā tātou. Ka mutu e rangatahi ake ana te iwi Māori. Āe, Nō reira, e, e... Ka mutu te hunga pēnei i a tātou. Āe. Ka mutu, kei te tino mataara o rātou hinengaro ki ngā take tōrangapū o te wā. Āe. Nō reira, mōku ake he win-win-win. Āe. Ehara pea i te win-win mō te iwi Pākehā, nā te mea ka rahi ake ngā kaiako, ngā kaipōti Māori. Mm -hmm. Well, ngā kaipōti parauri. Mm. Kei te parauri haere te ao. Hoi anō. Ia wiki, um, ka uiui um, tā, Tātou, tātou, mātou, tātou, i ētahi manuhiri e hāngai ana, ana, ko wai tā tātou manuhiri tuatahi? Nō reira, kua tae mai ia e te iwi, ā, kei te tokotoko StreamYard i tēnei wā nei, ko te kaiārahi takirua i te Pāti Māori, kei konei ia ki te whakaemi i ngā kaupapa kua kōrerohia kētia e tātou, ā, atu i Whangaparāoa, e te tuakana e Rāwiri, tēnā koe. Morena, morena, aroha mai hika ma, a, engari ko tae mai, ko tae mai. He pera no i te Highway 35 nei, kanukanu katoa to matou internet. Ā, ka rawe tō hono mai ki a tātou, Chief. Pātai tuatahi ki a koe ko te, ā, kua whakaae te Kōti Tiketike kia, ā, pōti ngā tamariki 16 tau te pakeke, e tautoko ana koe i tērā? Oh, tino tautoko, tino tautoko. Uh, o a mātou tamariki kei te mōhio ki tō mātou tino rangatiratanga, me tā tātou rangatiratanga. Wera atu āhuatanga katoa, ko pī katoa i te ngākau a, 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 a o tātou rangatahi. Uh, rongo rātou ki runga i te marae, ka whai kōrero i roto i ngā manu kōrero, ka haka, ka waiata ki runga i te, i te, i te paparewa kapa haka, uh, hakoa nā regionals, hakoa nā, nā nationals, wera atu āhuatanga katoa. Kei ko waia wā tātou tamariki mokopuna ki ngā mahi porotiki, ki tō tātou mana motuhake, ki tō tātou rangatiratanga. Nō reira, kei te tino tautoko i tērā tūāhuatanga. Tuarua, ā, ā, ki waenganui i te 15 ki te 19, ā, 80,000 wā tātou rangatahi ka tare anō hoki te uru ki roto i te kaupapa nei. He tūru anō tēnā. Nō reira, tino whakaae atu, tino whakaae atu. Ka mutu, mēnā ka titiro tātou, ā, ko ō tātou rangatahi, he tika tāu, kei te haka, kei te tuhi i ngā waiata ā-hāraini i roto i ngā kura, ko rātou anō te iwi i kōkiri i te, ā, homai he rā, ā, mō ngā whakanui i ngā, pūtake o te riri, ērā tūāhuranga katoa. Nō reira, Nā wai i teka, kāore ō tātou rangatahi i te mōhio ki ngā kaupapa e tika ana mō tātou. Mm, e mea ana koe. Mehemea kei te titiro mai te, mai te, mai te, te tirohanga a te Pākehā, tika tonu, kare a rātou tamariki mōhio. Engari wā tātou tamariki rangatahi, kei te tino mōhio. Nō reira, ko rātou kei te whaiwhai tonu i te pīhau ā-Māori i roto i ngā tūāhuatanga porotiki. Tika tonu ō kōrero ko ngā rangatahi e hautū nei i ngā kaupapa nui whakaharahara e mōhiotia nei tātou i tēnei rā. Āe, ko te, ko te pae atu rīwera tūāhuatanga katoa nā ō tātou tamariki, nā ō tātou rangatahi. Nō reira, kei te tino tautoko i tērā tūāhuatanga. 40 paihēneti o te iwi Māori kei raro i, ā, 70 paihēneti a te iwi Māori kei raro iho i te 40 tau. Nō reira, ko te nui o tātou tāngata kei raro i te 40 tau. Nō reira, kei te tino tautoko, kei te tino tautoko. Ko mātou kei raro i te 40 tau, erangi anō koe mā, bro. Oh, tērā pea, āhua ōrite. Tērā pea, kotahi anō tau pea. Ka, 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 ka whakaritea te RSA mōu. Kātahi anō ka pāhewa, mēnā koe ka, ka, ka tiki ake au i te whitu, 57 tau, ā, kei raro i te whā, ā, 45 tau. Kei, e tae ana tātou ki te wāhi mutunga o tā tātou uiui. Hoi anō, kei a Kereama te pātai matua a māu iāianei, Chief. Ko, ko te pātai matua ki a koe, Rāwiri, ā, ka tū koe ki Te Matatini e tū mai nei? Hoa me pēnei pea taku kōrero, kei ngā ringa o ngā o tō mātou kapa. Ko tae au ki rua ki te rua o ngā parakiti, ā, ngā, ngā mea ka tarea, ā, nō reira, ā, kei, kei ngā o ngā atua o te, ā, o te ao kapa haka nei. Ā, pea taku kōrero, kei ngā kaiako, Karikirangi pea. Ka kīia nei, oa, ko tino kaumātua koe, ko hōhā mātou i a koe, kare, tare, te haramai ki ngā parakiti, aoa, kei rerekē, ana, ana te, te kuaha hei putanga mōhou. Engari, āe, ka nana tonu, ka nana tonu, koina kē taku koro. Tēnā koe i tērā karo e kara. Um, hoi anō, anei tētahi pātai, anei tētahi pātai. Ko wai tō top three ki ō whakaaro, ka eke panuku i roto i, i roto i te Matatini e tū mai ana? Nā, tino, tino uaua tēnā, tēnā pātai. Nō te mea. Well, look, me pēnei pea taku kōrero a Che, i kite au, i rongo au i a, i a Rangiwewehi uh, ki ngā, eh, tino, tino kapa tērā ki a au i ngā wā o mua noa atu. Engari i rongo atu au i te, i te, i rongo atu au i te, i te, i te tatangi o Rangiwewehi o mua. Uh, i a rātou e tū ana ki, ki runga uh, i, tā, i tā Business Awards uh, ki, ki, ki Rotorua. Nō reira, me he mea ka kapo rātou i tērā atu āhuatanga, you know, ka āhua uaua te, te uh, me, me pēne, me pēnā taku te kōrero, āhua uaua te hunga uh, uh, whakamātautau i a rātou te whakahē. E tērā pea, nā te, nā te uru o tō, o tō wahine, ka rongo atu au uh, i a ia, ka rongo atu au i tana māmā, he kitenga kanohi, he, he otinga mahara, nō te mea, hika, i ngā wā o mua noa atu, ko, ko rātou, uh, te, te hunga mō te, mō te waiata, uh, mō te āta tau uh, ki te mai wērā atu āhuatanga. Me pērā pea taku kōrero, e tika tonu ēnā kōrero ki a. Pai tērā. Ā, e, e, e Kara e tino mihi ana ki a koe, mōu i whakawātea i a koe anō ki te kōrero mai ki tō iwi, ā, e mihi nei, e, e tangi nei ki a koe, my bro, otirā ki te, ki te iwi o Te Whānau-a-Apanui e whakaihuwaka ana i roto i ngā tini āhuaranga o te wā. E mihi ana ki a koe, Chief, kia pai te rā! Kia ora rā! Ah. Rawe ngā kōrero. The man! Katahi, ka, katahi anō au ka kite uh, i ngā kōrero a Tia, tēnā koe sister, mm -hmm. politician for the people. Politician for the people. Mm. Um, and that's koira te te atu o ngā mea pai o tēnei hōtaka, koinei te episode tuatahi, kei te um, Whiriwhiri tonu tātou me pēhea, but we can bring in all of the Facebooks straight away. Me ngā Instagram. Ai, oh, oh, ai, ai, ane ngā iwi. Ane ngā iwi kei muri nei e mahi nei. Um, kia ora. Nō reira, mēnā raini he whakaaro ā koutou, ētahi YouTubes, ētahi Instagrams ā raini, uh, hei tō mai ki te hōtaka, uh, Karawhiua mai, e te iwi. Hoi anō. Um, hoi anō e te iwi, ko tētahi wāhanga nui hoki ki a tātou, uh, ko te reo Māori. Āe. Nā reira, uh, ko tēnei wāhanga, ki a mātou, otirā ki a tātou, something for the reo people. Nā reira, i ia wiki, ka whakamātauria tātou. Uh, ākuni pea he whiwhiwhi, whiw, he whiwhiwhi, whiwhi. Āe. Ākuni pea he mahi whakamāori, ākuni pea he, he aha atu rānei, nē? Mm. Nō reira, let's go! Hoi anō, um, ko wai kei te tātaki i tā tātou whīwhiwhi? Ah, ah, māku I e wāhia. tāhaia te pepa, nā reira māna. E te iwi, mēnā raini kei te pīrangi koutou ki te āta mahi i tēnei, um, whakamātautau, karawhiua anō hoki. Ah, toru, wha. Ka kokekoke te kōkako kua koko ki kō i te kekakeka. Oh. I think kua prakati te Māori nei i tana mea I a tāua e kōrero ana, ana ia e pānui ana, āta pānui ana. Ka pai. Ka kokekoke te kōkako kua koko ki kō i te kekakeka. Morena! Kia mōhio mai koutou e te iwi, um, he tangata kōrero ahau, erangi anō te pānui. Ā, uaua tēnei, hoi anō. Ā, ka kōkeko, ā, te kupu tuatahi! Ka kokekoke te kōkako kua koko ki te kō i te kō, ā, i te kekakeka. Ko taku pātai ki a tātou, he aha te whaka, whakamāramatanga o tēnei? E aua. The kōkako that has flown beyond the fungus limps. He aha te whakapākehātanga o tērā? Anei, te reo, te reo. Te reo. The kōkako that has flown beyond the fungus limps. Āe, engari he aha te tikanga o tēnā kōrero? But what does that mean? Poisonous fungus pea. Tana whakamāori i tērā, e aua. Nā, ai, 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 ai. Hei whakamōhio atu ki a koutou, ahakoa ko te reo tērā, ehara i te mea kei a ia ngā whakautu katoa. Um, hoi anō, um, ko tētahi o ngā wa, mea pai o tēnei wāhanga nei, Something for the Reo People, e whai wāhi ana tātou ki te ata matapaki ētahi o ngā tikanga, ne? Mm -hmm. Ana, uh, ko tētahi uh, tikanga hei wānanga mā tātou, uh, i puia ake i tō hokinga mai i Taranaki rā anō, nē, bra, nē, my bro? Arā, me mau aha tātou mēnā ka haere tātou ki tētahi tangihanga? Ai. He aha te momo a kākahu e tika ana? He aha te taera? Me aha koe i roto i ēnei, I mean, tēnei, tēnei wānanga e taea ana te haere mō te toru wiki. Ai. Kei a tātou te toru miniti. Kua kite tātou i ngā tau tata nei te taiea haere tanga o ngā kaka, o ngā pueru, o tēnā, o tēnā. Pōtae. Pōtae, mōhiti, hūtu, torupīhi, ēnā momo āhuatanga. E tautoko ana koe i tērā? Oh, e mea ana koe, ka mutu, e, e tino kitea ana hoki i te rangatahi e, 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 e pēnā ana. Āe. Ko rātou tēnā e ārahi ana i tērā momo taera. Āhua, um, ka tae au ki ētahi hui, ka kite au i ngā iwi rā, hutu ana, pōtae ana, ka āhua, ka titiro au ki a rātou, ka whakaaro, oh, oh, āhua, karukaru taku āhua. Ah, koinei pea te āhua i ngā wā o mua. Oh. I, i pēnei ahau ki ōku mātua i ngā wā o mua. I ētahi wā ka eke te kounga o te kōrero ki te kounga o ngā kākahu. I ētahi wā. I ētahi wā. Engari he pai. O i ahau ka haere ki te Tai Tokerau. Um, Me, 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 mā, me kapi pea i reira. Kao, erangi he tino um, take tēnei, hei wānanga mā tātou. He aha ngā kākahu pai? Me pango i ngā wā katoa, ahau nei, a Shay e noho nei e whakaaro ana kao. He hōhā te mau pango i ngā wā katoa. Um, me kaua pea e muramura rawa. Koinei te mea pai, ne, o Te Tai Tokerau, o ngā iwi katoa, I think, actually. Erangi, he aha te kaupapa nui? He aha te kaupapa nui? Ko te aroha ki te, ki te, um, ki te kaupapa. Koira te mea nui. Um, nō reira e te whānau, um, me koke tātou, ne? He aha te wāhanga? Kia koke tātou ki te tino kaupapa o tēnei hōtaka e hoa mā, te, te wāhanga kua aua atu te wā e tāria ana e koutou. Ko Something for the Haka People. Let's go. Nō reira, um, i roto i tēnei wāhanga ia te wiki, ia te wiki e te whānau, uh, ka āta matapakihia e mātou, uh, ka āta kōrerohia e mātou ngā, ngā muna ngā, um, ngā kōrero harihari, uh, ngā IG stories kua kitea. Uh, Me ngā stories ki Pukamata. Ai, ērā tūāhuaranga katoa hei wānanga mā tātou. Nē? Mm. Um, hoi anō hei huaki ā, i tēnei, i tēnei wānanga, ā, e waimaria ana tātou i te iwi, i te mea kua takaha, takoha mai e Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai tētahi kiriata hei mātakitaki Kapa toa. mā tātou e te iwi, anei a Haka Feels. E te tī, e te tā, nau mai, haere mai ki te kapa o Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai. Tauti mai rā ki te poho i hea. Kua manini tuaki a koe, kua manini aro ki a au E huke, e hika, hukea ai te mata o te whenua E tama ki te whakarite tika tō māra. Kei te kapu o ringa maunga e para tonu te ara tika. Kei te Rugby National Stadium o Rotorua mātou i tēnei wā, ki te tai kaupapa rerekē, ā, ko te 660. Ara mai ra ki te whakatinana i a Io, i a Rongo, ko te ao e tā. Kia ora whānau, so what's happening here at the moment is um, we're obviously eating, so Kua mutu katoa ngā mahi o te pō nei e hoa mā, kua tāruatia ngā mahi ki te tāhuhu o te whare. Ko te manako ia, ā, i kite koutou i ngā whakaaweawenga o te rōpū nei, o te Pukekōtuku o Ngāti Rongomai, kua kitea anō. Ka kite! Maunga e para Tonu te ara tika. Nei, nei! Eo, he taumata anō tēnei. E Step up. mi. Ā, e te whānau e mihi ana ā, ki a koutou, ā, Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai, otirā ki te putiputi, ā, te pirinihi o te kapa rā ki a Paniwaka, ā, nāna tērā kiriata katoa. Ana, he tono anō hoki tēnei, ā, ki a koutou ngā whānau kapa haka, ngā rōpū, ā, haka, Kei te hiahia kia takoha mai ētahi atu haka reels, e kī nei mātou haka feels, tēnā whakapā mai ki a Arataua, ana ka pāpāhongia tō haka feels e mātou. Tino pai. Tētahi kaupapa um, kua puta i roto i ngā, ngā wiki kua pahemo ake nei, especially whai muri mai i te um, whakataetae o te motu mō ngā kura tuarua. I puia ake um, tēnei take nui, arā ko ngā mōtika mō ngā waiata. He ao mōhioranga, he ao whakaaro. Mm. Uh, me timata pea, me, me kī pēnei pea au i te tuatahi. Uh, ehara i te mea nō APRA, nō Te Matatini, nō, nō wai rānei te hē, i pērā ai te kura tuarua, um, te whakataetae kapa haka kura tuarua. Ko te mate kē, i ēnei rā nei, Nē, ā, ko ngā waiata a tēnā kaiwaiata, a tēnā kaiwaiata, ko ngā rangi, koirā te parāoa me te pata o ērā kaiwaiata. Nē, ka utua rātou e te nui, e te rahi rānei o ngā tāngata e whakarongo ana ki ērā waiata. Nā reira, Ā, mēnā ka whakamahi tētahi atu tangata i wā rātou waiata, i, i tā rātou, i te rangi rānei o ā rātou waiata, ā, te tikanga me utu te tangata nāna tērā rangi. Ā, ko tētahi Raru pea, oh, ehara pea i te raru, hoi anō, ko tētahi mate pea, uh, kua waia tātou te Māori, ne, ki te whakamahi i ngā rangi nō tangata kē atu. Nō te wā o te pakanga ki taku mōhio, i tīmata ai ērā mahi. Mai mai anō. Āe. Nō reira, ka, ka raru tātou i tēnei... I tēnei o, mō te Matatini? Uh, akuni pea, he, me, me, me tūpato pea tātou i te iwi. Nā te mea, uh, i tēnei o ngā whakataetae Matatini, mēnā ka āta pānui i ngā ture, Anei te rōia e kīia ana. Kao, ehara au i te rōia. Koinei tētahi o ana tohu maha. Hoi anō. Tohu rōia, haere. Mēnā ka āta pānui i ngā ture o Te Matatini, ka kite atu, ā, mēnā, mēnā kei te whakamahi i tētahi kapa, i tētahi rangi nō tangata kē atu, me whai whakaaetanga tēnā kapa i te kaiwaiata nōna tēnā, nāna tēnā waiata. I mua, i ngā rā o mua, ā, i kaha a Te Matatini ki te tiaki i ngā kapa, nā rātou kē i whai whakaaetanga i a wai rā, i a wai atu, mā roto i a APRA. Engari, kua rerekē i tēnei wā, kāre, kāre tino whakaaetia ana ngā kaiwaiata. Ka mutu, i āianei, kua tō te rā, kua oma mārika te hōiho o te kūare. Kāore taea te kī, oh, kāore au i mōhio. Engari, ki au nei he pai i te mea me hoki anō tātou ki te tito i wā tātou ake rangi. Ahau hoki, koinā hoki tāku. Nā te mea he nui te hunga, aku tino kaitito waiata, kapa haka mai, waiata mai, aha atu mai. Nē, he Māori, ko Tuirina, ko Kereama tētahi, ko Te Whānau Whauwhau, nē? Kounga rātou ki te Ā, tito rangi waiata. Āe, Montel, kei te pai kia kimihia e tātou te kiriata o Te Hākura e waiata ana i te whakataetae kura tuatahi o Tāmaki? Oh, yes. Kia mātaki tātou i te mea he tohu tēnei. Yes. Te pito mata o ngā kaitito Oh, Junior. Oh, mō taku he. Wā tātou ake rangi. Āe. Ko te tūmanako ka kitea tēnei whārangi hei ngā Um, hēkona. ko tētahi atu o ngā mea i, ki, i, i te paku kōrero mātou i tēnei take, ka kī, ko tētahi o ngā huarahi, uh, mēnā kāore i a koe te whakaaetanga, mm. e kore pea uh, Te Matatini e, te whakataetae e tū nei koe, e pāpāho i tō tū. Ana, tētahi mea kāore i te mōhiotia, mm. nāu i kī mai e te tuahine, Mēnā kāore e pāpāhongia tō tū, ka aha koe? Akuni pea ka disqualified koe. Nā, he piki take tērā. Koinei ngā here o te, o te whakapāho i te kaupapa, nē? Āe. Āe. Kua whai wāhi mai ki ngā whakahaerenga o te whakataetae. Mārika. And, Ka, kāre i tino tau taku ngākau. And, you know, ētahi o tātou, tērā pea ka rongo tātou i te wairua o tētahi tune, um, erangi, ū, erangi, He, he mate kei roto i tērā. Mm. Ā, nā, anei, anei, kia āta pānui ahau i te ture, kei, kei kīia mai te hunga, oh, kei te waihanga kōrero a Anipiki. Oh, ai, ai, ai. Te Matatini Rule 6.1. Mm. E, e whakaae ana kia reo Pākehā? Ai, karawhiua. Copyright compliance. Unless otherwise agreed, all kapa haka competing at the National Festival shall obtain all necessary approvals and clearances mm -hmm. for any material performed if that material is not their owned. Owned. Anei. On their own. Anei. Me te oro. Kia whakarongo tātou ki tēnei, ko te tūmanako ka rongohia te oro. Kāre, okay. ka, kare ka hui oro. Mehemea kāre anō koe kia kite, tēnā haere atu ki te whārangi pukamata. O Blake. Himara. Tirohia wana whakaahua. Engari kei waenga i ngā whakaahua te kiriata nei he ataahua. Ko te tūmanako i pai ki a koutou tēnei hōtaka, um, ai, Let's go! Ka kite!